voto de pesar do senhor Francisco Guterres Lú-Olo. Quem vota a favor, contra, não abstenção. Parlamentu Nasionál ohin loron hala'o reuniaun plenária estraordinária hodi aprova votu pezar ba falesimentu eis-Prezidente Repúblika no eis-Prezidente Asembleia Nasionál, Francisco Guterres Lú-Olo. I husi reuniaun plenária estraordinária ne'e fó rezultadu ba a favór ho totál 63. Iha Konferénsia Sydney, 15 de agosto até 20 de agosto, nia eleitu hanesan koordenadór jerál do Conselho Presidencial da Fretilin, i vise exteriór maka kamarada Mari, i vise interiór iha rai-laran maka kamarada Mahuno. Labele haluha. Nia eleitu hanesan koordenadór jerál Conselho Presidencial da Fretilin. Ne'e presiza mensiona iha ne'e tanba ne'e kargu ida mais importante, mais elevadu, i presiza mensiona iha ne'ebá. Agora, segundu, kona-ba espoza saudozu nian, importante tebetebes, i às vezes uluk kuandu iha 2000 mai, nia sempre konta istória ami rona, katak saudozu mós hadomi, maibé mate tanba konsekuénsia funu. Presiza duni mensiona saudozu para depois hela ba istória. Aprova votu de pezar ida-ne'e. Ho korresaun balu. Primeiru, kona-ba nia estatutu hanesan família. Kazamentu ho señora Cidália ne'e segunda vez. Mas ha'u hanoin iha, só ke naran ne'e mak ita la hatene, naran iha karik sira. Porque nia primeiru kazamentu, sira la iha oan, mas depois kaben mate, mós Estadu rekoñese hanesan veteranu ida. Ha'u hanoin tenke mensiona mós nia naran iha ne'e. Laran moras tebetebes kuandu temi primeira mulher señór Lú-Olo ninian. Ne'ebé ha'u sekunda tebetebes señór deputadu Natalino ninian. Resultado da votação: a favor 63, contra 0, abstenção 0. Ne'ebé foi por unanimidade.